Iziphumlisi ezikwibali elinesihloko esithi umhla wokuzalwa zenza ukuba intetho ebhaliweyo ifundeke ngokuvakalayo. Umzekelo, sinezi ziphumlisi: isinqi, uphawu lokubuza, uphawu lokukhuza, ikoma, iimpawu zocaphulo okanye zentetho ngqo, ikholon ne-semicolon, ezisebenza ngeendlela ezohlukileyo. Umzekelo, xa siqala phaa ngeempawu zocaphulo, kukho ezi zivulayo, kukho ezi zivalayo. Sicaphule kwintetho kaNora ethi, ndivuyisana nawe Nora. Yintetho kamama kaNora leyo, ithi, ndiyavuyisana nawe Nora. Siyavula phaa ngezi zivulayo, iimpawu zocaphulo, and then sibe nekoma phaa emva koNora, sibe sesiyivalela laa ntetho ngeziya zivalayo, iimpawu zocaphulo, watsho umama wakhe. Sibe nantoni? Sibe isingqi phaya ekugqibeleni. Okanye siqale ngolu hlobo, umama wakhe wathi, sibeke ntoni? Ikoma. Sibe sesiqalisa laa ntetho siyivulela phaa ngezi zivulayo, and then phaa ekugqibeleni sibe nesingqi ebonisa uba iphelile intetho, sibe sesivala ngezi zivalayo ngolwaa hlobo. Xa siveza ke ngoku uphawu lokubuza ngolwaa hlobo, intetho izawube isithi, uneminyaka emingaphi ngoku? Sivulile phaya ngolwaa hlobo, sibe ke ngoku sesibeka phaa uphawu lokubuza, siyivalele intetho phaya ngeziya zivalayo ngolaa hlobo. Wabuza kwakhona umama wakhe, besisingqi phaa ekugqibeleni. Xa siveza ke ngoku uphawu lokukhuza ngolaa hlobo, sisithi tyhini, siyavula phaya, and then sibe nalaa phawu lokukhuza, and then sivale phaa laa ntetho. Okanye awu, sithi gqoma, awusemhle, sibeke olaa phawu lokukhuza, siyivule siyivalele intetho. And then wakhuza utata wakhe encumile, sibe nantoni ekugqibeleni? Isingqi. Then nabahlobo bangenelele banike intetho yabo, mini emnandi kuwe Nora. Siyavula phaya, sibeke ikoma phaya ngolaa hlobo, sibe sesivalela ke ngoku laa ntetho. Olaa hlobo bakhwaza abahlobo bakhe, sibe nantoni? Nesingqi ekugqibeleni. So yintetho ngqo leya siyenzayo, akho nto siyitshintshayo. Xa sisenza intetho engathanga ngqo, asibinazo ezaa mpawu zocaphulo. Mhlawumbi bendizawuthi, umama kaNora wathi uyavuyisana noNora, ibe nobumba omkhulu, ibe sisingqi ekugqibeleni, iphelele apho. Xa siveza ke ngoku ikoma kuluhlu lwezinto, ngokwaphaa kulaa mhla wokuzalwa sizawuthi umama kaNora watheni? Wayehombise ngeminqwazi yepati, koma, iibhaluni, koma, kunye nezivutheli zepati, ntoni ekugqibeleni? Isingqi. Emva kokunye ayikho ikoma. Alright? And then sigqithe ke xa sizawuveza ke ngoku ikholon. Nantsiya ikholon, izawuba ke nezivakalisi ezimbini. Le ntetho yokuqalisa isivakalisi yokuqala yona yenza inkcazelo, ingxelo ngesi sisibini isivakalisi. Umzekelo, uyachaza into yoba mhlawumbi ndizawufuna ezi zinto, utsho ke umama kaNora. Kwesi sivakalisi ke ngoku abe sezixela ezi zinto azifuna. Mhlawumbi ke sizawuvela ngolu hlobo, athi, ndidinga ukuthenga ezi zinto, iminqwazi yepati, iibhaluni, koma, nezivutheli zepati. So izawuvela ke ngoku ikholon ngolwaa hlobo, uthe ndidinga ukuthenga ezi zinto. Emva ko ezi zinto ekugqibeleni ubeka laa kholon, ube sezichaza ke ngoku ezi zinto iba yintoni? Iminqwazi yepati, ibe yintoni? Koma, iyintoni? Iibhaluni, koma, nezivutheli zepati, ibe sisingqi ekugqibeni. Okanye uyibeke ngohlobo ikholon yakho. Abazali bakaNora babenale minqweno, uthi kholon, uthando, koma, uxolo, koma, nolonwabo, isingqi. Ndizayibeka ngolwaa hlobo ke ngoku. Abazali bakaNora babalene minqweno, uthini? Ubeke ikholon phaya
yeyiphi lo minqweno? Uthando, koma, uxolo, koma, nolonwabo, bentoni? Besisinci. And then ke ngoku sibe nale nto kuthiwa yi-semicolon. I-semicolon le nantsiya yi-semicolon. I-semicolon ke yona ke idibanisa izivakalisi ezimbini. Ithatha indawo yesihlanganisi uba nesihlanganisi sidibanisa izivakalisi ezimbini ne. Endaweni uba ke ufake isihlanganisi uzawufaka ntoni? I-semicolon, isiphumlisi esiyi-semicolon. Umzekelo, kwesi sivakalisi sithi umhlobo wam weza ngaphambili, sisivakalisi eso. Iphinde ithi ke ngoku wayezise isipho kum. So uba bendizawusebenzisa isihlanganisi bendizawuthi umhlobo wam weza ngaphambili kuba wayezise isipho kum. Kodwa ke ngoku ndizawusebenzisa i-semicolon, angabikho ukuba usisihlanganisi. Ndizawuthi umhlobo wam weza ngaphambili, umhlobo wam weza ngaphambili, ndibeke ntoni phaa? I-semicolon. Wayezise isipho kum, ntoni ekugqibeleni? Besisinci. So zisebenza ngolaa hlobo ke iziphumlisi zethu ukwenzela into yoba bakwazi ukuba xa bebhala into abayibhalayo bayihlalutye kwaye ifundeke ngokuvakalayo.